Welcome to my YouTube channel. This video is about the decision control structure. Upon completion of this video, you could be able to identify the three types of decision control structure. Identify the form and structure of if statement, apply the use of if statement using conditional operators. So what is decision control structure? So ang decision control structure is tinatawag din siyang conditional structure. Ang ginagawa sa decision control structure is una, i-evaluate e muna yung boolean expression o yung conditional expression then decides kung anong blocks or anong statement yung i-execute o gagawin. So, decision control structure is answerable by true or false. It is keep the execution of an entire block of statement or even one block of statement instead of the another. Ito yung sample flowchart ng decision control structure. So, this is the condition. Is the result less than 10? So, for example, the value of result is 20 20 less than 10 so false then therefore it will display the word pass on the screen so for example the value of result here is 5 is 5 less than 10 this is true so therefore it will display failed on the screen So a decision control structure is answerable by true or false and it can only execute a certain statement or a certain function if the given condition are met. So this is the three basic types of decision control structure. The if statement, if else statement and the switch statement. So let's start with if statement. So pag gumamit kayo ng if statement ito yung a statement or a block of code statement will be executed if and only if a certain Boolean statement is true. So, in short, ang if statement kasi, pag ang given condition mo daw is nag-true, saka lang niya gagawin yung statement. Pero, pag yung condition mo is nag-false, wala lang siyang gagawin. So, the condition is evaluated first bago niya gawin yung statement. So, always remember yun. Then we have here the syntax. So when we said syntax, it is a rule governing in terms of programming. So yan yung pattern, yan yung sinusunod nating format. So in terms of if statement, ang syntax niya ay if condition then block of code. Doon mo ilalagay yung magiging laman if the given condition is true. Pero pag nag-false yung condition mo, mag -e exit lang siya. So, hindi niya gagawin yung block of code. sa kalang gagawin yung block of code, always remember if the given condition is true. So, this is a sample or code sample of if statement. So, we, here, we have here the, the syntax if boolean expression statement or pwede rin ganito if boolean expression statement 1 or statement 2 hindi naman dahil sa sinabing if statement yan isa lang ang pwede mong i-display so you could put code, any kind of code na nasa loob ng block ninyo so block ang tinutukoy dito sa if statement block of code not hindi lang isang statement. So, for example, we have here int grade is equal to 78 terminator If grade is greater than 75, so the value of grade here is 78. Is 78 greater than 75? So this is true. So therefore, it did display niya yung pass. Pero for example, we have here the grade is equal to 70. So 70 is greater than 75? No. So wala lang siyang gagawin. The next naman, we have here the int grade is equal to 78. So, if grade is greater than 75, i-display ipi -di daw niya ang congratulations. And you pass. So, kung titignan ninyo kasi, hindi dahil sa gumamit kayo ng if, iisang statement ang lang ang pwede niyang gawin. Pwede siyang maglaman ng ilang, kahit ilang statement. Pwede, pwede ka rin maglagay ng laman niya na mga operations. So, for example, calculations. So, so perform MDAS function. So, pwede. Then we have here now the condition is true or the condition if the given condition is false. So for example, int num is equal to 10. If num is greater than 5, i-display niya yung statement or yung block of code niya, yung nasa loob ng body niya. So this is the body of the if. Makikita ninyo yung block of code niya. So for example, int num is equal to 10. If num is lesser than 5, So, makikita nyo dito, 10 is not lesser than 5. So, magiging false sya. Mag-exit -e lang siya sa block of code. So, hindi nyo lang niya gagawin itong area na ito. Instead, gagawin nyo na yung kung ano man yung nasa below nya o nasa baba ng block of code ni if natin. So, this is a block of code of the if. Kung mapapansin nyo yung bracket. So, yan yung body ni if ninyo. So, thinking box naman tayo using an if statement we create a program that will display the message you have a fever pag ang temperature mo is above 37.50 so 5 4 3 2 1 so this is the code ang 37.50 kasi merong decimal point so therefore ang gagamitin nating data type is pwedeng double pwedeng float so float temp So, temp is the name of your variable is equal to 38. So, the value of temp is 38. If temp is greater than 37.50, therefore, i-display niya ang you have a fever. So, for example, the value of temp here is 36. If temp is greater than 37.50, so the temp value is 36, is not greater than 37.50, wala lang siyang gagawin. So yan yung sample ng if.